Kadokave aphan ta kardom dei ho. Isi a good news dun dei lo. Risomar Karjang atum aphan. Arjunon nangthanpo dei. Arjuding o nanglang ano labangso video kecheng pen kejut an nanglang thori aphansi. Kadokave korte ingjir atum aphan sitame choningri lo. To video le pangchengpo lonang. To pulo tangte non malom risomar Karjang atum sai keklem nangkaselet, lo kacharli nangkaselet. मुझे स्कूल नहीं जाना बाबा, please, please. Class 9, class 8, class 7 an porhi po ingtonkok. Pulo tangte nanglitum kopilo non keklempo? Lo kacharli ta ington-et, hem asai ta cheklemkle, kopilo keklempo nanglitum? Nangthan than ephan. Chinilo. O Karjang kachingki chodak pokorong bang. O Karjang atum ke risomar kachingki. Lalo ti. Chinilo. Nang-arje me nang dak ong he nangtum. Nang hem asai cheklemkle, lo charli ta ington-et pulo. Ish, tema. Lo ta charli litha ho. Cholo. O Karjang aphan dei nangpu dei lo dei ho. Mo ning nang-oi thilap pulo nephan. Risomar atum dolang mati, risomar atum aphan pai pulo na. Ta. Risomar atum aphone along kopi alun si do ma non malom nanglitum chini ma chini. Karbi alun chat ta ave hu. English, English alun lok si doji. Kacharli ke class 8, class 9 vet. Bonsitame English alun si karjuji guys, non malom risomar Karjang atum ke. Ne ke arju thekthe ho lason alun ke. Cheso thu ong ong amat aphone alun chesep anta English alun nangse pu kori atum along ke. Ne langdun bomlo. Lapuson si non malom risomar Karjang atum keklem kedam chinilo bo. Jongsi nanglitum English alun jongsi arjuji pulo tangte, ha English aron le dodun non. Ili Karbi atum ke hu. Karbi alun si arju nangji. Sami nang raje keme, badu pen ta chingbar be. Pen ison alam. Risomar atum sitame a-girlfriend achibi dopikpiji inut amonit along pen. Lapen arloso atum sitame a-boyfriend achibi dopikpiji. Tangte pu-an vet le ma non akai. Pu-an vet tahai po, athe 5G akai pen ake non ne. Sir atum amatsi student atum aphan online class amen pen api apo aphan phone panam pirap toi ke. Non ke bang ke Karjang risomar chingki longre lo. Kechokche komatlo ne? Sir atum lo ne, mate student atum lo ne, mate ne ma, ha? Ta chinine, nanglitum jongsi chini pulo tangte, neli comment box along nangpidun ik tha, neli ta chini tung do ho. Di kalima. Kalang tahai po rong bang. Jongsi nanglitum la lo kacharli ta ingtonkok, nang hem asai kacheklem thekthe pulo tangte, nanglitum kopilo keklempo, la phone chingki chotchot angkat ma. Lapu-an vet chokche lang hu. Bang along phodun dei la. Ilitum ta kapaprang aning aphansi bor-i nangji la. Dei. Lapen o Karjang atum la social media, Facebook, Instagram along video upload chotchot chokche lang hu, laki video shooting. Ne sai do vegang atum chinilo. Nangtum nang sai cheklem mu. Chokche lang dei. Risomar atum sitame, Karjang atum sitame. Ili Karbi atum ta kepaprang anji aphan ne bor-idun sina dei. Jongsi lapuson thekthe pulo tangte, han an tun charli tha aphrang. Dei, penan do dei aku. Penan do dei aphrang, labangso video lang tha ho. Labangso sarpi khei aphan nanglitum theklong ma theklongle, theklonglo ke dei. A-director ta thekse. A-music kebi ta danger dei. Labangso sarpi kopilo nang klemji, lang tha. Karjang atum dei. Asarpi ke amunpi aphan kachelang sedet ono bon, inghang tibuk aphansi no kerong sum chethok thengpet bo. Sang buk dam lote chethok pabung pet po, hem pen arplungji pu pulo bon. To lake lalo. Bonsitame inghang tibuk aphan no kerangso pen ketheng ke aning kamatha ateng ke chinghang dunde. Jongsi aning kehang ateng chinghangpi pulo tangte, ne hem ta gilas akephuk do. Nangthum era ateng etha no kerangso pen dei. Narlo lo sarpi, hala osomar atum aphan an pitun momra. Lapen anchot lo sarbura nang ta. Nang piso kachekrong abang. Sang rangtik abang ya, phutheng pet lo. Non ke nangtum hangama nangpo. Arloso ke, kedam mai style tengte, lang mesenji bonde arje ta. Konatlo kebi nangpo? Bikok lo yo ne. Oi to. Wow. Lapu-an aning aphan kachinghon. Ili Karbi atum ta sang rangtik kebuk dam ahut arnam chardom dom ma. Neke non si labangso video along theklong lang. Jongsi ahok pulo tangte neliphan mane nangthan mandui ma. Nangthan ik tha dei ho, neli ta chini ingtung do. Oi! Krai lang kamang. Nang sang rangtik lake bung pong ke. Seta matha nangne, kechokche nang kali. Arnam do mati ho. Seta nang pini hem nang jelo. Ma. Ari kangtang ring tita. Jong hele ring tang pusitame. Sang kebuk dam chot ke chebeng be. Komat tong chokche lo ne. Director si chokche ko la. O keklem kepano, kedam kepano. Nang ri kangtang. Kelang si nang arje keme chot di nang. Oh. Keklem kepano, kedam kepano. Ari kangtang. A director ta asap bake matha chetame mati. Lapu-an pin ke asopi aphan jinso sumimi ano he. Nangpi nangthanthe, nangpo nangthanthe ma? Ha? Therak ri mana? Thenon lo kedi korjang atum. Jongsi lo kacharli kaselet, sai keklem kaselet pulo tangte, penan dode aphrang, nanghem han an ketun, lapen nanghem asai keklem kedam thekpame le penan dun dei. Dong anat te phuk rai ma, klurang i ma la. Aho, odong chot ke klurai re. A director si kechokche pulo. Ada, keklem dam thek kedam thek si bang bang kali dam. Bye, come on. Lahenlo ti okorjang atum. Penan to chonot lari pu lahenlo. Narje menang nang chore chokche ho lo ta charli li tha dei. Inglongso ma inglongso thangta chinine. Choklo, inglong okorjang atum aphanta pure nai lo. Thoi okorjang ta ko-ansi kam keklem there re ma. Mo ke penan do thu hai bang de pulo. Pure nai lo dei. Koson a video lang mesen ma. Nangle theklonglo kedi. Chenam ta. Labangso video theklok pen nanglitum non kevangji lang pen abangke class 8 class 9 kangton atum sitame school nangchedun thu-et pu ma. Mesenlo school chedun thu-et pulo tangte. Lapen lason alam okorjang risomar atum sitame pila kam selet atum ta selet lo bo. Di. Ta. Mesenlo choro lo lason pulo tangte. Okorjang risomar atum sitame nang sai chiklem noi lapen lo kacharli atum sitame charli noi pini pen ke. Lapuson selet le dai nai mati sai keklem sita. Lahenlo pini video abang alam vetpo. Next video aphansi nanglitum aphan nongbor ipipo. Lapen nanglitum jongsi neli channel subscribe kelang pulo tangte subscribe ik tha, lapen nang share pi tha, please pen.